မင်္ဂလာပါရှင်2024ခုနှစ်အောက်တိုဘာလ25ရက်နေ့တောက်ကြာနေ့ညနေခင်းတရက်များကိုတင်ဆက်ပေးပါမယ်ရှင်အာနာတိန်စစ်ကောင်စီကပြည်သူများအပေါ်ရက်စက်စွာတပြတ်မှုကျူးလွန်နေခြင်းအားကာကွယ်နိုင်ရေးပုံမှုအားထုတ်ကြရန်အမျိုးသားညီညွတ်ရေးအစိုးရ အာနာရှင်ဟောင်းဦးတန်းရွှေရဲ့တမက်ဖြစ်သူဒေါက်တာနေစိုးမောင်ကိုနိုင်ငံတည်ငြိမ်အေးချမ်းရေးပြက်ပြားစေရန်လူမှုကွန်ရက်တွင်လှုံ့ဆော်တယ်လို့ဆိုကစစ်ကောင်စီကဖမ်းဆီးလိုက်တယ်ဆိုတဲ့တဲ့တင်တဲ့အတူအခြားစိတ်ဝင်စားစရာနောက်ဆုံးရတဲ့တင်များကိုတင်ဆက်ပေးသွားပါမယ်ရှင်အာနာဒိန်စစ်ကောင်စီကပြည်သူများအပေါ်ရက်စက်စွာတက်ဖြတ်မှုကျူးလွန်နေခြင်းအားကာကွယ်နိုင်ရေးပုံမှုအားထုတ်ကြရန်အ
ဟုတ်ကောမတီအစီအဝေးကိုအောက်တိုဘာလ21ရက်နေ့မှာကျင်းပခဲ့ရန်ကောမတီဥက္ကဋ္ဌပြည်ထောင်စုဝန်ကြီးချုပ်မန်ဝင်းခိုင်တန်ကအစီအဝေးမှာယခုကဲ့သို့ပြောကြားခြင်းဖြစ်တယ်လို့သိရှိရပါတယ်။အကြံဖက်စေအုပ်စုအနေနဲ့ဗုဒ္ဓလင်အပါအဝင်နိုင်ငံအနှံ့ကကြေးရွာတော်တော်များများကိုလက်လွတ်စပယ်ဝင်ရောက်မိရှိုတာပြည်သူတွေကိုရရဆက်ဆက်အပိုင်းပိုင်းဖြတ်တောက်ပြီးအကြောက်တရားတွေဝင်အောင်အမျိုးမျိ
ကျောင်းသားများကိုအကြံပြုပြီးတော့ဒီနေ့ကိုပြောင်းရွှေ့ကလူတွေတအူးတယောက်မှာအတွင်ကိုပြောင်းရွှေ့ကာလတရားများတမှုဖော်ထုတ်ရမှာလွန်မြောက်မှုမရှိစေဖို့အတွက်ကြိုးပမ်းကြရမှာဖြစ်တယ်လို့ရခိုးလက်တော်အခြေအနေမှာလည်းနယ်မြေလုံးချုံရေးအတွက်ကျွန်တော်တို့ပုံမှန်ကြိုးပမ်းအားထုတ်ပြီးပြည်သူတွေကိုအကအကွယ်ပေးနိုင်ရေးအတွက်လည်းကြိုးပမ်းပေးကြဖို့တိုက်တွန်းလိုပါကြောင်းလို့ပြည်အောင်စုဝင်ကြီးချုပ်ကပ
ကိုအောက်တိုဘာလ၁၇ရက်နေ့မှာတက်ဖြတ်ခဲ့ပြီးခန္ဓာကိုယ်များကိုအပိုင်းပိုင်းဖြတ်လျက်နေအိမ်ခြံစည်းရိုးတွင်ချိတ်ဆွဲပြသခဲ့တယ်လို့သိရှိရပါတယ်။ဒါအပြင်အောက်တိုဘာလ၁၇ရက်နေ့မှာ၂၀ရက်နေ့အတွင်းအရတားပြည်သူ၂၄ဦးထက်မနည်းကိုစစ်ကောင်စီကတက်ဖြတ်ခဲ့ပြီးဒေသခံပြည်သူများကိုလူသားတိုင်းအဖြစ်ဖမ်းဆီးခဲ့တယ်လို့သိရှိရပါတယ်။ ဗုဒ္ဓလင်ဒေသမှာအသက်ပေးခဲ့ရတဲ့ပြည်သူများရဲ့မိသားစုဝင်များကိုလိုအပ်တဲ့ထောက်ပံ့မှုလောက်ဆောင်ရန်ဝင်ကြီးချုပ်မန်းဝင်းခိုင်တန်းကအစည်းအဝေးတွင်တိုက်တွန်းခဲ့တယ်လို့လည်းသိရှိရပါတယ်။အခုလိုဆိုးရွားတဲ့ဆေးရဆွဲမှုကျူးလွန်နေတာတွေကိုလည်းမှတ်တမ်းမှတ်ရာထွက်ဆိုချက်များနဲ့တကွာတေချာစွာပြုစုပြီးနိုင်ငံတကာကတည်အောင်ကြဲကြဲပြန့်ပြန့်ချပြဖို့လည်းလိုမှာဖြစ်ပါကြောင်းတပ်
Jamlo, Piranso Winji Choga Pio Bari. Sita Anna Tingsa, Natana Sata Kune, Februari La Tayanima, Shaku, Autovala Tayaneti, and Muda Nino Ye Soya and Yuji, Lua Kwe Ye Sanya Winji Tanaga, Piu Sutare Sayamia Aya. Sita Anna Tingbi, Tone Kwezo Adrin, Sigam Sita Kwe Wemyaga, Nga Ut Ata, a Sulai Apion Light Tapiamu, Tongyana Jane, Julon Kebi. ပြည်သူ၃၃၄၀ကျော်ကိုတက်ဖြတ်ခဲ့တယ်လို့သိရှိရပါတယ်။အဆိုပါကျွလွန်နဲ့အဆိုလိုက်အပြုံလိုက်တက်ဖြတ်မှု၃၂၀ထဲတွင်အသက်60နှစ်အထက်၁၅၅ဦးနဲ့အသက်16နှစ်အောက်256ဦးတေဆုံးခဲ့ရတယ်လို့တင်ပြရှိပါတယ်ရှင်။ Now that the end of our name, Anna Shenhang Udan Shuye, the Mapitu, Dauda Neso Mago, Nangantine, Ejani Piazia, Lumugon Yadrin, Long Sore Lusoga, Pansy Lightam, Sikam Ziga, Janet, the year when the rent of Yanelo, the Nayashi Varesham, Autovalana Sato Yanima, Nangantine, Ejani Piazia, and Shuyega, Lumugon Yabo Long Sorgin, Wada Pianjimia, Pumulo Sam Kede, Yangon Nine, Mayangon Munini, Dauda Neso Mago, PG to come, Yuma Yasakama. Pansy Tane, a movement had down the Shia body. Tauda Neso Maha, Yama social little lensing, a soya letter, set out choked down when you care be now. When you in a jilonga, when ji locate do, Bozo dancing here da piga, Tamaro say dama, Bomuji a sene, and yinza you care be. Be do jamma ye tagro, ba mau kato a piba, down when hands on care do pietelo, the Shia body. Auto bala pony anima. A Muda Democracy Apueto Party, Dudia Ogata, Tauda Somia Mount, Tison Kemua, Wen Eta, Lagamia Lumogon Yapo, Post and Kere Lo Dishia Bari. Autovala Sadia Nima, Tangu Kayan, Tanabim Yone, Netan Guji Yama, C2C, Contribution of Community Apue Anine, Sisha Miane, Ye Baby Dumiado, Shekane, Ain Dom Jessimia, Luran Keta, Lagamia Lumogon Yadrin, Popia Hare Lule Dishia Bari.
Aladu, Udain Sain Asoya Letter, Pianjaye Wenji Piketu, Uyeto Alem, Sikang Sigo, Wipane Lusoga, Natana Satongune, Autobala Nasashi and Nina Baima, Poma Ayanga Gane, Pansi Ketalu, Lumu Gwenya Samyanabo, Mahoma Mantademia, Shita Pianwe Kere Sure Suswechene, Noem Bala Nasakuya Nima, Poma Ayanga Gane, Town and Tone, Poma Diana Sali Gane, Town and Quanane, Susu Bound, Town and Sene, Tama Kankayare Lu, the Dayashi Barishim. Now that the end of all Nene, Eawadi dying Miam Yonema, at the Tonsangane Ma, Chasangane at Duen Shidu Nyago, Autobala Julia Baga Satembi, sitting at the Yam, May Night Kindy Down, Dida Kamyatama, the Dayashi Barishim. Leban Gwen Jira Osuma, Jira Chow Yashibi, Sigan Sikan, Yaji Ocho Yemu, Uso Mu Anga, Pidu Long Jong Yi, sitting at the Yam Melusuga, May Night Kindy Jim Pedelu, Dida Kamyatama, Dishia Barim, Tahabian, Miam Yone, Tain Deji Osumale, Pidu Long Jong Yi, sitting at the Yam Melusuga, May Night Kindy Lu, Dida Kamyatama, Dishia Barim. Paduma sitting at the poor Malaysian Jabu, Tajang, a day at the day, may I kind be, then at the poor, that hair good walk I now. Yeah, you are long to eat at the Luro, Piora Bello, Leban Gwen or Sushi, Dida can mute out the Uga Pio Barring. A sova at that Tonsanganema, Tausangani at when she do Miago, Jayu are also, Jagua, long to eat at the town when you are made loop your soga. May I kind be, may bow to Myama, Myam you, Kale Yang, I said it the Yendrin, sitting at the Yama Pietelo, Dishia Barring. Begin at August La Dringalin, Eawadi Dine, Ta Bam Yoneshi, Jayua, Ta Osulin, Lueyau. Quanasego, Pidu Longjong Yi, Simultana Melu Sogam. Saying down you kejang, Dida Kamyatama, Dishia Barim. Sigamsiha, Lakano, Sishoni Mugo, Tain Chobo, Jandida Miago Gagwenaya, Pidu Longjong Yine, a jampet Nene Yi, Boho, Jita Gogemu, a quego, Puesibi. At that Tonsanganema, Chasangani at when she do, a muda miago, sitting and bega, lashes and when he did, Taipu Miani, Kai Nide, Lena, Sipiasimia, Tassin B Melo, Topian Hajam, Dishia Barim. Sigansiha, Yakinga, at that session nema, Tonsangani at when she, a muda miago, Pidu Simutania at drag, call you Caribbean, Yakuaka. August Lama Satembi, Mio Yagwe, Osu, Jiwa Miae, Longjong Yi Adre, a Jang Piaga, at that Tonsanganema, Chasangani at tea, Taduga, Simutanian, Sayem Yaka Unit in Le Piedelu, the Dayashi Variation. Now that the end of all Nene, Yakuya by a dream, Yamane Lao, a lot of massy Luyan, the ball to Nibi Nama, Yamana and she a lot of my agency Miaga, the Yawen, a local sa, Topian Lajajang, the Dayashi Variation. Lao Pidu, Democratic Tamarana, B and Jim Yuma, a lot of money, Lumu Wenten, Wenji Tana, Wenjine, Sekam see a lot of my Wenji, Umian Aldoha. Be here at Autobala Nasadia Niga, Nananga, a lot of my ya, who wants on your mood, Nale Musa Chonwa, Lemma Yi to Kajam, Dishia Barim. Bienba a loga agency mia anine, Yakua Kadrin, Lao Nangama, a lot to aya loga yadre, Yama Loga Miago, the Yawen call Julia Shirelo, Dishia Barim. Lao Nanga, Sweta, a tato sayoma, such out that do a mutami, Nase Ulu and Nibi. Visa, a low bami, lay a lemma a bawin, Nizayane Sasiago, Gomini ma be ma piga, Lasa anine, American dollar, Nayajo Yamelo, Pienba a low a guy agency ga, the Yawin a low called Julia Shirelo, Dishia Bari. Dabian, Gondrin Bay Nangan, Lao Drin, Tapian Long Amya Bawin, Sayon Longan, a tato long amyama, Myanmar a mya pya low guy lia shi jango, did I drink the remedia myaga, popia lia shirelo, Dishia Bari. Yakwa Tega, CDN Tiao, Lao Oma, a low low meso be twatwari, Outland Hanibe, Lao Oma Yaukin Mabe, a low asimapi lupian larelo, Yango Muka, and Muta the Uga Pio Barring. Sigam Siga, Anna Dainha Mu, Linen Niba Yaula Tima, Lunga Mia, Pianba Twakwa Mu, Bomo Mia Pia Labi, Tainanga Bawin, Lao, Malaysia, Singapore, Dubai, Kuwait, Jordan, Asashi, and Nanga Myama, a low low and Yashide Lu, Dishia Barring. Myanmar Lao Nananga Aja, Lota Shui Biang Dwala Mu, Bubang Sang Yayan, Alota Mamia Ye Atao Ata Tobi Nayan. Nesa Piajo Ye Gesa Yamia, Bubang Lo Sang Ma Piajang, Sigang Si Ye Alota Ma Wenji Tana Tama Dishia Barim, Sigang Si Wenji Umian Nau Ha, Lao Nanga Bian Jim Yoshi,
Apollo International So Limited ဆက်ရုံတို့တွားရောက်ကမြန်မာရွှေ့ပြောင်းအလုပ်သမားများနဲ့တွေ့ဆုံပြီးအလုပ်သမားများအနေနဲ့ပြည်ပနိုင်ငံတွင်ရရှိတဲ့လောကလဆာရဲ့အနေဆုံး25ရာခိုင်နှုန်းကိုမိသားစုဝင်များထံသို့တရားဝင်လမ်းကြောင်းမှပို့ရန်ပြောကြားထားတယ်လို့လည်းသိရှိရပါတယ်။ ลาวနိုင်ငံဟာတရားမဝင်ရောက်ရှိနေတဲ့မြန်မာလူသားများကိုဖမ်းဆီးကမြန်မာနိုင်ငံတို့ပြန်လည်ပို့ဆောင်နေခြင်းကြောင့်အလုပ်လုပ်ရန်အတွက်နေထိုင်ခွင့်နဲ့အလုပ်လုပ်ခွင့်ပါမစ်လိုအပ်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်။နိုင်ငံအသီးသီးမှာအလုပ်လုပ်ကိုင်လျက်ရှိတဲ့မြန်မာရွှေ့ပြောင်းအလုပ်သမားများလုံခြုံစိတ်ချစွာရွှေ့ပြောင်းလုပ်ကိုင်နိုင်ရင်လူမှုကာကွယ်စောင့်ရှောက်မှုပေးနိုင်ရင်လူသားချင်းစာနာထောက်ထ
နောက်ထပ်သတင်းတစ်ပုဒ်အနေနဲ့ချင်းပြည်နယ်တည်တည်မြို့နယ်အတွင်းစိုက်ပျိုးထားတဲ့ဘိန်းအေကာ20ကျော်ကိုPDF စိုးလမ်းကဖျက်ဆီးခဲ့ကြောင်းPDF စိုးလမ်းရဲ့ပြန်ကြားရေးအဖွဲ့ဝင်တဦးထံမှတထင်ရရှိပါတယ်ရှင်။အောက်တိုဘာလ22ရက်နေ့မှာအောက်တိုဘာလ23ရက်နေ့အတွင်းပြည်ပပိုလစ်4စိုးလမ်းနဲ့PDF စိုးလမ်းတို့ပူးပေါင်းပြီးချင်းပြည်နယ်တည်တည်မြို့နယ်အတွင်းစိုက်ပျိုးထားသောဘိန်းကင်းအေ
ဒီနေ့ဒီစမလာအတွင်းကုလသမဂ္ဂမူရည်စည်းဝါးနဲ့ပြည်မှုဆိုင်ရာဒီစီထားကြပြီးဘိန်ကင်းစင်ရဲ့အထိဆက်လက်လှုပ်ဆောင်သွားမှာဖြစ်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်။နှစ်ထောင်နှစ်သုံးခုနှစ်ဒီစမလာအတွင်းကုလသမဂ္ဂမူရည်စည်းဝါးနဲ့ပြည်မှုဆိုင်ရာယုံ UNODC ရဲ့ထုတ်ပြန်ချက်အရမြန်မာနိုင်ငံတွင်ဆေးအာဏာသိမ်းလိုက်တာကြောင့်ပြည်တွင်းမတည်ငြိမ်မှုများဖြစ်ပေါ်လာပြီးနောက် ကမ္ဘာတွင်ဘိန်းထုတ်လုပ်မှုအများဆုံးနိုင်ငံအဖြစ်ရောက်ရှိလာကြောင်းသိရှိရပါတယ်။ယခင်က Afghanistan ကမ္ဘာတွင်ဘေးအများဆုံးထုတ်လုပ်တဲ့နိုင်ငံအဖြစ်ရပ်တည်ခဲ့ပြီးမြန်မာနိုင်ငံကဒုတိယနိုင်ငံအဖြစ်ရပ်တည်ခဲ့ကြောင်းယခုအခါတွင်မူမြန်မာကအာဖဂန်နစ္စတန်ကိုကျော်တက်ပြီးဘေးအများဆုံးထုတ်လုပ်တဲ့ကမ္ဘာပထမဆုံးနိုင်ငံအဖြစ်ရောက်ရှိလာခြင်းဖြစ်ကြောင်းသိရှိရပါတယ်။ 2025年တွင်တာလီဘန်တို့ကမူရည်စေဝါများကိုတားဆီးပိတ်ပင်မှုအပြီးအာဖဂန်နစ္စတန်တွင်ဘိန်းဆိုင်ပြိုမှု65ရာခိုင်နှုန်းကျဆင်းလာကြောင်းတို့ရာတွင်ဆေးအာဏာသိမ်းလိုက်တဲ့မြန်မာနိုင်ငံတွင်မူနိုင်ငံရေးလူမှုရေးနဲ့စီးပွားရေးမတည်ငြိမ်မှုများကြောင်းဘိန်းအများဆုံးထုတ်လုပ်တဲ့ကမ္ဘာပထမနိုင်ငံအဖြစ်ရောက်ရှိလာကြောင်းမြန်မာဘိန်းဆိုင်တောင်သူများ85ရာခိုင်နှုန်းပုံမှန်ဝင်ငွေရရှိလာကြောင်းဘိန်
Bumu area, Hata, lay down the yama, lay down Panatown, Hata a tishi labi. The net at the near Sashi Yakai no do lajang. Lashim Yamanang a ye, Bainside Bumu a chini, ha? Not how de kunin now by. A means on a simple jang, Gula the Magam, who ye see one, eh? Bumu Sanya young, Juan ODC yet, Tobian Chamya ya tishi ya bari. Sibu ye Sanya, Kemi Nibinya de Miajang. The head darling, bay at one of such how yak I know ma, Nasani the ma, go, kilogram, tea, dola rajang, champion name ya by she, Yamane said the dam yama, bay side bill mu and yas on pitang, champion in egg, a champion in road when lay, bay side bill mu do wala jam, di she ya barring. Tapien, Yama sit and eh, Diana dolay, the poem yaja, Taiwemia, a shame yan la chen ha, bay side bill mu, children mu go, a shame home yet in la chen pite lule, Juan ODC ga, top ya bill so tare lo, the day as she barish him. Now, so the end of all, Nene, Yamananga, Yadabi do Rego, Taikai Nemu abo, Tasi Naibo, Sikam Sitan, Layan Lansa Sine, Silena Tempo Mugo, Kula Tamaga Longjong Ekam Siga, Alin Amya Peso, a ye to be poor dram, a shade on Asha Chesai, Lua Quay, a poet of cool piate, 45 Riker, Auto Valla Nasali and Nima, Topian, Tonsu like the Lord, the Rayashi Barishim. Sigam siha, pitan kaya chengani, kinlun ni de pin, chatai ling in ni ne, yatari, taikai kani yara gule, takaba longa, no sing ni de lo, 45 raye, luo kwen ye sanya, tawin can, chis sanga, topian chama, te dun biosu kere lo, di shi ya barin. Sigam siga, the ling in ya bawin, a pin me pitu rigo, nya tamu game swa, tapian ni yarigo, sella lo sound ni jama, gula tamaga ni negaro, genie ze pibarin. Kula Tamaga Long Jong Ekang Sine, Kula Tamaga Apoy Wen Nang Mia Nene, Anna Shane, Jampa Oso Mugo, Salati Miesi Nine, Layan Lamsa Sine, Lena Tendwin, Season Murigo, Pay Pimpo,
Pomo Jebian Bian Lo Sound Nidalo, Low Le Lo Sound De Marelo, Laganga So Bari. Big Head is the Malanga Yaniga Suyen, Champine Tamai, Pegom Yone, Legi Yuaniga, Pangao Sebe, Toka de Sakango, Sigan Sitaka, Lejane Bomjeta Kaikeraja, Kalecha Uabawen, Go de Zombie, Nauta Sebe Toka de Sako, Danyashi Kerelo, Topian Chama, Popiaralo, Dishia Bari. Lubang Chaya Johnny Tiny Eddie Sakama. They lisa gulone, sadden down the jump, yasi duare lule, tishia bari. American abawe, a soya to kuchen siga, laying lansazi yam tamune, tapan murigo, piemata, peso a yeju muri chagabe. Second siga, lita go tomi, a yadari go, taikaibo, a tom punide, laying lansazi, bowman tapan mugo, sella tainta nine lule, tishia bari. Tabien, Natana sa donkune, ebi lagani, Natana Sangala drama, second siha, Kale, Toma, don't sell you a bawin. Ayada, Natalia, the sell you termine, Tapia Kerelo, Gula Tamaga, Luakwen, yes, I am. Maha Menji Yonga, Satin Malali and Niga, Topiane, seeing Kansamia, the day as she varishim.